Lo más importante en el sector es la formación de equipo, tanto a nivel administrativo como operativo, que es lo que hace que Biogénesis Bagó pueda cumplir con todas las entregas, tanto a mercado local como a exportaciones. Sin un equipo atrás que te respalde, no se podría hacer esto. Todos los sectores entre sí se apoyan en las necesidades que tiene uno u otro, en las respuestas. Esto es muy importante. Trabajar en Bio es una comunidad de gente profesional. Se resalta el compañerismo, la comunicación, la ayuda. Creo que genera el orgullo y la satisfacción de poder saber que somos parte de un equipo en el cual logra abastecer las diferentes necesidades en varias regiones del mundo.